Ma cu a thimi lakah Moses nge ai tel. Moses campuai sung. Moses zei bantuk campuai dah sung ti cun number a ngam pakul a me pariat pakua pahra um. Moses zeicahdah Kanaan ram a luh lo ti ahcun number a ngan pakul a um. Vuikhat cu Israel mipi nih Moses kan ti hal tuk. Ti loin thasaram car thi hna seh ti man na kan duh. Egypt ram tikik kan ngai. Egypt ram zil kan ngai. Egypt ram khachuan kan ngai. Maw Moses thasaram car ah ti lo kan thi cang lai tiah an zai lio ah Pathian nih hitin a ti. Moses nangmah an in zai hnawh si lo keimah an ka zai hnawh. Cucaah cun hitihin a si lai. Horeb lungpi cungah khin na Pathian hi ka rak dir lai i nangmah na ra lai i ti chuak tiah kaa khat te na chim lai i na Pathian hi ti ka chuahter lai i Israel mipi nih an din lai. Pathian bia cu ra ngai rih. Moses, hi an zaimi hi nangmah an in zai hnawhmi si lo, keimah an ka zai hnawhmi si. Cucaah hitin si lai. Horeb lungpi cungah na Pathian hi ka rak dir lai i nangmah Moses na ra lai ti chuak te na ti lai i kei na Pathian hi ti ka chuahter lai i mipi nih an din lai. Mah kha Pathian bia. Biathlam chungah cun mi zeihmanh in ka bia kha zuk hlah u, mi zeihmanh in ka bia kha chap hlah u. Ka bia zuk i a chapmi cu a cungah chiat seh ti. Pathian bia zuh khawh si lo, chap khawh si lo. Vai maw fale, ka pianthar ka, Bible siang ka dih ka, thawngtha ka chim ka i ka chimmi thawngtha vialte kaa ngaichihmi a tam tuk cang. Kaa ngaichih tuk cang. Atu cu ka ṭih tuk cang. Zeicah Pathian bia ningcang lo chim hi chiatserhnak a si ti ka pemh tuk cang. Ka bia chap hlah, ka bia zuk hlah. Ni na cucaah cun pastor Pathian rianṭuantu evangelist na pemh lomi bia chim hlah. Pathian bia ning lo in na chim ahcun na te chim fapar ca tiang ṭihnung. Pathian bia cu chap khawh si lo, Pathian bia cu zuh khawh si lo. Khrihfa upa pawl thawngṭha na tin ahcun na pemhmi tikah minute panga va chim ko. Na pemh huah lomi mi mi 30 chim hlah. Mi thazaang an i lak lo leng ah nangmah chiatserhnak na tong lai. Na fianmi tikah minute panga chim. Na fian lomi ka chim hlah. Pathian bia hi nihin ah a donghnak zan mipi hi nan mawh lo. Mipi nun an hrawktu vialte hi thawngṭha chimtu kan si. Zeicah kan pemh lomi thawngṭha kan chim. Pathian bia kha kanmah tu ning kan koih. Cucaah Hosea ngan pali he pali ah hitin ti. Hosi Israel mi hi si hna hlah u, cawnpiak rih hna hlah u. Zeicahtiah nanmah tlangbawi cungah ka lungtling lo. Nanmah tlangbawi pawl dan kan tat hmasa hna lai. Nanmah tlangbawi pawl hi bia kan ceih hmasa hna lai. Nan cung ka lungtling lo. A hme pasarih ah tlangbawi nan tam deuhdeuh, sualnak a tam deuhdeuh. Kan Laitlang thawngṭha chimtu evangelist kan tam deuhdeuh, zumhnak a tam deuhdeuh, mipi kan in buai deuhdeuh hna. Lautu ka dawtmi crusade na sawm tikah zei bantuk thawngṭha dah a ken ti kha ṭha tein hlat ta. Nan duh paoh sawm hlah u. Nan lung aa rualmi vialte an in ṭhek dih hna lai. Zei bantuk thawngṭha dah ken ti a biapi tuk. Ka sual tuk, ka palh tuk. Evangelist laka chim awk tak lo ka si nain kei cu crusade ka tuah fate ka focus mi cu Khrihfabu ṭhatnak si. Zeitik hmanh a dang ka focus lo. Khrihfabu ca ka focus tan. Khrihfabu ca a ṭha lo dingmi bia chim ka sum. Tlangbawi pawl cung ka lungtling lo. Mipi hi cawnpiak hna lo. A sik zong si hna lo. Cawnpiaktu tlangbawi cungah khin bia ka ceih ta lai. Tlangbawi nan tam deuhdeuh, sualnak a tam deuhdeuh. Na fial lomi chim hlah. Na fialmi tikah minute panga chim ko poi lo. Minute panga te chim ko. Bawipa nan pek cu para chim ko. Bawipa nan pek cu pukul chim ko. Toi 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 tuk ka chim ahcun chim awk thei lo an ka ti sual lai tiah i vel hlah. Nangmah ca zong a ṭha lo. Moses nih cun eh a ti an kal i kha nga cang. Horeb lungpi an vun panh cuahmah lai. Moses kan ti hal tuk. Egypt ram zil kan ngai. Egypt ram tikik kan ngai. An vun zai cuahmah tikah Moses a brik paoh. Lungkhong pawl vui zeizah dah Pathian hi nan hneksak? Voi zeizah dah nan lung a khon? Zo ti ka chuahter lai maw ti cang Moses nih. Pathian nih Moses kha ti chuahter a ti maw? A ti maw? Ti lo. Ti ka chuahter lai maw? Theng thun ala ka lungpi cu vui hnih tuk bak. Kha Pathian bia lon cang ko lo maw? Vui hnih tuk bak, ti chuak bak, mipi nih an din. An din dih bak ah Pathian bia ra chol. Moses, hi mi hna hmai ah zumhtlak lo na ka tuah cang caah nang cu Kanaan ram na lut lai lo. A hmuh lawng na hmuh lai na thi lai. Bawipa ka ngaithiam ka palh tuk cang. Moses, ngaihthiam ka hal hlah. Na theih lo caah na tuahmi si lo. Na thei ko, hmaiton tein kan chim ko nain na thei ko na te na palh caah na fiannak ding ka chim lai. Na thlarau cu Egypt ram ah luat cang nain na taksa nih cun thluachuah co man lai lo. Thasaram car na thi lai. Cucaah piangthar taktak cu kan i palhnak cungah Bawipa fungfek kha tuar phung si ko. Bawipa nih dan a kan tat tikah minung lei khelkhap cu ningzak a si nain Bawipa dan tatmi kan si tikah thlarau lei cun fatak kan sinak a lang. Bawipa sungah cu ko seh. Dan tat bal lomi cu lakfa na si. Pathian nih dan an tat bal lo cun lakfa na si. Cucaah Moses cu Kanaan ram sung bak. Ka fale ngai tuah. Israel mi vui zeizat dah an palh? Vui zeizah dah Bawipa nih ngaihthiam hna? Moses vi khat te lawng a palh, zeicah a ngaihthiam lo? Cucu pei Paul nih a pemh tuk caah ngai lo. Timote saza rian ṭuan hi a ṭha tuk. Mah balte cu saza cung biaceihnak a dang tein um ti kha philh hlah. Bawipa nih fiannak chok kan pe seh. Hruaitu si lawng duh hlah. Hruaitu cung biaceihnak le hruaimi cung biaceihnak aa khat kho lo. Thlarau vanram kainak le hell kalnak ahcun kan biaceihnak aa khat dih nain vawlei thluachuah conak le dantatnak ahcun hruaitu le hruaimi biaceihnak aa khat kho lo. Aa khat lo hrimhrim. Cucaah Moses cu ngai law Moses cu a thih lai ah Pathian nih Moses Bawipa na nunnak kaan lak cang lai na pupa sinah kaan fim cang lai cucaah Nebo tlang khin va kai law zumhtlak a si cami puai awngmi na mi na fa hna nih an co dingmi Kanaan ram khi va zoh zeitluk dah a ṭhat kha va hmu law nang cu cu na lut lai lo. Na mi na fa hna nih an co dingmi Kanaan ram khi zeitluk dah a ṭhat ti cu va zoh law hmuh cu na hmuh lai nain a co cu na co lai lo a ti i Kanaan ram Moses nih a cuanhnak tlang kha Nebo tlang si. Tuzan ah Nebo tlang ah na dir maw? Thluachuah hi a cuanh lawng na cuan maw? A cotu na si maw? Cucaah cun tuzan ah kan zapi tein Nebo tlang in a dir cun Bawipa ka palh cang. Ka ngaithiam tiah sual ngaihchihnak in Nebo tlang in tum hna usih. Zeicahtiah Bawipa nih thluachuah hi a cuan in cuan ding ah a kan khamh lo. A co in co ding ah Bawipa nih a kan khamh. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. A zoh lawng zoh a ngah lo, ei hrimhrim ei hau. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah. Kan nih cu a theih lawng kan theih kan co lo. Atu hin Jesuh ra selaw nai fiang hnga maw? Ka dawmi nun a check. Lautu fellowship a komi ka pumi oh hlarem zongah hla ka rem ve i Khrihfa upa kai tel ve ti lawng ngah lo. Biatak chung a luh hau cang. Bawipa sungah cu seh. Biatak chung a luh hau cang. Kan ram thawngtha, kan ram thawngtha phawhnak lawng hi a ngah lo. Cucaah zeitik hmanh ah thawngtha ai doh lo. Thawngtha kal lo. Tu zong Malaysia hmun li ah crusade um. An chimmi le kan chimmi a lo lai lo, sihmanhsehlaw aa do lo. Inn kan sak tikah takrawh a rualtu nih takrawh rual lai i mi lai nih mi lai in tuah lai i hi lai paih lai nih paih lai in tuah ko lai. Aa do lo. Ka chimmi cu mino ṭhangpho i hallelujah au i lam a zici maw zici tuk Nain mah kha ka yi ci lo ka ti lo nain na lam hnu ah hallelujah na au hnu ah biatak pemh a biapi tuk. Kei cu biatak tu kha tam deuh ka kalpi. Er cu kan lam ve ko lai tlang ah chaih ve ko. Sinain zumtu nun timi cu lawmh lawng a ngah lo. Temhinnak zong tuar hau. Bawipa sungah co seh. Ka thawngtha nih mi zeihmanh a do lo. Keimah ram te kha keimah nih ka chim. Bawipa nih a ka kentermi ram te kha ka chim ko. Lam zong ka do lo, holh thei lo zong ka do lo, hallelujah zong ka do lo. Sinain lam lawng ngah lo, lam kual pin lei ah Khrihfa nun um. Bawipa sungah co seh. Pahnihnak Nebo tlang si loin pahnihnak Kibon tlang. Kibon tlang cu zei tlang dah si cun Saul siangpahrang pa thihnak tlang. Saul siangpahrang pa thihnak tlang. Saul siangpahrang pa cu David kha than a dawi lengmang nain David nih a ngaihthiam a zamtak peng. Sinain vuikhat cu Philistine he an i tu i Philistine nih ral an tei. Saul cu ral an tei. A zam i Philistine nih an dawi ciammam i Kibon tlang a phak bak ah khan Saul siangpahrang pa nih ka luat ti lo ti kha a theih caah Philistine nih ka nun nain an ka tlaih ahcun zohchia tuk in an ka thleh baoh sual lai. Cucaah ka luat ti lo tiah amah vainam bak ai bawh hnawh thi bak. Cucaah Pathian chiti tuhmi hna hi tam tuk in an bia ra ceih hna hlah u. Kan tlin lo tuk le kan tlak lo tuk cun Pathian nih dan a kan tat te ko lai. Thinghawng khawn a kan khawh te ko lai. Minung nih hin tam tuk in Pathian chiti thuhmi cung bia ra ceih hlah u. Nina chim ka duh. Malaysia hi fellowship ram in nan kal i Khrihfa upa tangah pastor chiah nan hmang. Ram thumnak kan lanh tikah a buai bikmi hi ram thumnak a ra lanmi hi a tam bik cu Delhi in a rami le Malaysia in a rami kan si. Delhi a rami cu Delhi cu church system in an kal caah admin an thiam. Khrihfabu ṭhithruainak an thiam. EC nih zeitiang na ṭuan khawh, OC nih zeitiang na ṭuan khawh, Chatkhawk nih zeitiang na ṭuan khawh, General nih zeitiang na ṭuan khawh ti kha an theih. Vawlei cung chat hruai ning kha an hngalh. Sinain Malaysia le a lanmi hi chat lei nan theih lo caah khika zong khan nan buai. Cucaah kan chimnak ka nau le kan dawt tuk hna pastor hi nan tang ah chia hna hlah. Nanmah cu pastor bawmtu a thimmi nan si. Pastor bawmtu a thimmi nan si. Tuzan le zong ah mino pawl, ausi pawl nih rawl an kan eipi. Dade nih pa de nih ca na kan duhmi zeidah um? Fale mino nan si. Vision tampi nan ngei lai. Khuakhan mi tampi nan ngei lai nain nanmah nawl lawng sung phe tuah hlah. Khrihfa upa pastor theihter loin nanmah nawl lawng tuah hlah. Cucu admin. A chawng cia dan he khun dong da mutu bu a chawng cia ba. Khrihfa upa zong nih pastor theih loin tangka tam tuk hmannak nawl nan ngei lo. Chim u, a cawng cia ba. Cucu respect upatnak si. Cucu pa dirhmun an in chiahnak si. Cucaah zeidah ka chim duh? Pathian chiti thuhmi Saul kha David nih kak khat hmanh an let lo nain a caan phak ti amah vainam bak in amah thi ko. Ṭha lo tukmi cu dawt awk a ṭha lomi cu kan choi ve te ko lai. Kan mah te kan choi te ko lai. Mah kha kan choinak nih khan na kut ah hmunthur in hlah seh, chiti thuhmi cung in hlah seh. I ralring hna usih. Ma cu Saul cu vainam aa bon a thi lio ah khan a pawng ah Amalek pa um. Rai Amalek pa um i Amalek pa nih khua aa ruahmi cu Saul a thi cang ti hi David ka chimh ahcun David aa lawm tuk lai te. Saul a thi nu cun David a sang sang Saul a thong thong an ti caah David hi siangpahrang ah an cawi nge nge lai. Cucaah cun Saul a thih cang caah ka zulhmi pa, ka bawipa, ka siangpahrang pa a thih cang caah ka siangpahrang pa rian a chang ding hi David si lai. Cucaah David sin in mithmai ṭha co hau ti. David sin in mithmai ṭha co hau. Cucaah Saul a thimi hi David ka chim lai te. A va kal a va kal i David, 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 zeidah nam chan khawh roin nangmah than an dawi lengmang mi Saul kha thi cang. Siangpahrang pa Saul thi cang. A vun ti khan David aa lawm tuk le ti ruah. David nih khuazei dah thi Kibon tlang ah thi. Zeitin a thi? A vun hal i Amalek mi pa nih cun David mai ah mithmai ṭha co ning ti duh caah vei mu David Saul cu Philistine nih than an dawi i an ka tei ahcun zohchia tuk in an ka thleh boh sual lai a ka ti ka tu a ka ti keimah nih ka tuk ti Amalek pa nih a tu maw a tu maw tu lo amah ten aa thatmi kha Amalek pa nih David sin in mithmai ṭha hmuh duh caah keimah nih ka tuk ti David nih na tuk ti tu okay Pathian chiti thuhmi a tu ngammi pa hi hei kal piu law amah zong va tu ve u te thi minung mithmai zoh in thawngṭha bia chim cu thinak si minung mithmai zoh in bet malai ne မျက်နှာမကြည့်နဲ့ဖခင်မျက်နှာကိုပဲကြည့်ပါအမှန်တရားပေါ်မှာရပ်တည်ပါ thil dik kha tan u minung mithmai zoh hlah Laimi vialte kan hrawk dih tu mak si Khuarang pa a palh ahcun khuarang pa nih dirpi hlah na palh te si Fanthen pa a palh ahcun fanthen nih dirpi hlah na palh hi te si u Fanthen pa a palh tikah na ring pa nih a siknak caan fanthen le fanthen nan sikmi kha thlum al deuh Na nupi palh tikah bawm hlah ka nupi na palh na ziaram ti na va a palh tikah bawm hlah kan pa na palh tuk ti Amalek mi pa cu David sin i min mai ṭha co a duh caah keimah nih ka tuk David keimah nih ka tuk hi a vainam hi si tak ngai te Pathian chiti tu mi a tu ngam mi pa ka ralkap pawl hei kalpi law hei tu ve u a thi bak A thi ding Saul amah thain a dawi cuahmah mi Saul siangpahrang pa a thimi cu David a diriam lo. Nang cu silo cu a thangpi ni ti lo man na lung chung hallelujah cai seh. Kan ti lai cu. Sina David nih a thawh maw kibon tlang kha ngai lo Pathian chiti thuhmi pa thisen luannak tlang Maw kibon tlang Israel siangpahrang mitthli tlaknak tlang Pathian min chiat kan ser na cungah dapti tla ti hlah selaw na cungah ramsa tlong ti hlah seh chiat ser bak chiat a ser i kibon tlang cu Israel ram ah atu tiang hi ruahpi sur ti lo phong ngai cang ramsa vialte tawpiang kung de an i ṭhial dih kibon tlang ah kha bok hmanh um ti lo zeicah David nih chiatser na ka zum lo cun Google khan mong kibon tiah tu rel ka chimmi hman le hman lo Google khan zoh Cucaah zeidah ka chim duh? Pathian chiti tuhmi mitthli tlaknak, Pathian chiti tuhmi thisen luannak, Pathian chiti tuhmi ngaihchiatnak tlang cu kibon tlang bantuk na car lai. Cucaah Pathian mi fa hna hi maw Pathian mi fa hna lungfahter hlah. Pastor te hi na kut dong kan sawh hlah, na kut car lai. Na kut dong kan sawh lai, na kut car lai. Kan do. Kan palsum Pathian nih bia kan ceih te lai. Dabe me a piu to bo cu na kan cawnpiak ko nga. Ni na kan cun mi cun kai mi ti si taktak cun pastor cu Khrihfabu ta si. A tung piu nai dai, a tung cha nai dai. Da me a min song le sa mong yu te hmung ku pe ame. Pastor cu Khrihfabu ta kan si. Khrihfabu nih lahkhah pekmi kan si caah Khrihfabu caah a herhnak hmun paoh na kan hman khawh. Asinain a sang bikmi upatnak kan pe u. Makha Khrihfabu kal ning si. Bawipa sungah co seh. Nihin ah mi tampi nih cun minung min hmai zoh hau lo Pathian min hmai lawng zoh hau. Maya bu. Pathian chiti thumi min hmai na zoh lo zeitin? Cucaah kei cu minung mithmai zong Pathian chiti thuhmi cu upat u. Sinah a hmaan lomi cungah yes pe u ka ti lo. A rianṭuannak kha upat u. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah Kibon tlang cu e ti ngai men. Israel mi nih Kibon tlang vawlei kha an lak i zeitik caan fur caan ah maw ṭhal caan ah maw kasik caan ah maw zeitik caan ah dah cin ah a ṭhat timi thingkung le vawlei kha research an tuah i an cin lengmang nain nihin ni tiang nung kho lo. Zeicah Pathian nih chiat a ser cangmi cu minung fimnak nih maphi nai do bu a lonh kho ti lo. Cucaah thlarau ruangah a zawmi cu vawleicung sila in dam khawh si ti lo. Thlarau thil lawnglawng dam khawh si. Bawipa sungah cu ko seh. Pathian kut cak ruangah zawmi cu Pathian kut lawng na dam lai. Vawleicung sibawi kut in na dam lai lo. Silai na dam lai lo. A bia lo lawng a damnak um. Bawipa nih fiannak cawk kan pe seh. Pathumnak. Pathumnak ka luh hlan te ngai. Moses Kanaan ram a sunghtertu kha mipi zai thawng si. Horeb lungpi an phak hlan dungdang ah mipi an zai tuk caah Moses a thin a tawi sual i lungpi vui nih a tuk sual. Cucaah Moses Moses Kanaan ram a sunghter tuk ah mipi zai thawng si. Cucaah cu mu Cathiang chungah nan lakah rianṭuantu ding ka chiahmi hna nan sazate kha a sang bik upatnak pe hna u. Zeicahtiah an rianṭuan ning cio kha ni donghnak ni ah chim a herh te lai i nan dawt hna lo ahcun rian an ṭuan kho lai lo i chim awk an ngei lai lo i anmah ca zong ṭha lo nanmah ca zong ṭha lo. Cucaah a sang bikmi upatnak kha pe u. Moses Kanaan ram a sunghter tuk ah mipi zai thawng si. Cucaah nan pastor te hi kan zai hnawh hlah u. Church chairman pa amah nih sok maw? Church chairman ka ṭuan lai tiah sok maw? Ka le to sok maw? Nangmah nih nanmah nih zaangfah te ṭuan nan ti ko lo maw? Nanmah nih nan thim nan thim i amah bia nan ngaih lo cu zei sullam na si? Cucaah nan hruaitu hna hi Bawipa le Khrihfabu caah rian tampi an ṭuan khawh nakhnga upatnak sang bikmi pe u. Daniel nih motor kan i cit hin a vun chawnh tawn i chairman pa a vun ti ka uar tuk. A fa min zong au lo, min zong au lo, an kumkhua zong aa lo nawn ko lai nain chairman pa a vun ti tikhan ka uar tuk. Daniel cu ka dawt tuk ai. Thaizing ah sam ka tan lai. Si cu si cu si cu. Eh, te Bawipa nih khua khan cu mu Malaysia ka ra ṭhan ko lai cun Daniel nih nupi ka ngeih bak ahcun nangmah kan in kawl lai a ka ti. Hramnu nih siapa va ka ngeih cun nangmah bak nih na ka leh tha lai ti. Atu hi rat ṭhan dawh ka lo. Alo mi na pe bek o. Kei cu Bawipa thawng leh tha cu ka thiam tuk cu. Mi hrokhrawl cu kan fim cu. Kawl pungsa man an duh, Lai pungsa man an duh, Mirang pungsa man an duh, Rom pungsa ka thiam tuk cu. Lomtar man an duh ṭahtar ka leh tha bak na lai an lung no le an ṭap bak lai. Ma tiang khan ka thiam cu Bawipa thawng in. Kai nuam tuk thak cam lai si te ko lai zo te. Ka ngai. Cucaah nan pastor te, nan Khrihfa upa te, hruaitu ah nan thim mi zai hnawh hna hlah u, a bawmhtu bawm hna ti kha ka vun tenh ta. Pathumnak, Harmon tlang. Harmon tlang cu e te, amazing lan do phit e. Harmon tlang cu thingkung a tam tuk i e. Chu thal zong ah, fur zong ah, khuasik zong ah thingnal hring del dul pin um e. Malaysia hi nan papha i buhu tuta kan chim na le mo knowledge minung nih thaw kan dop kan dop silo mai kan thaw kan chuah lo mai khi bantuk khin thingkung khi thaw dop ve cu minung nih kan dop mi hi oxygen kan dop kan dop ti kan chuah mi hi carbon dioxide kan chuah. Thingkung nih a dawpmi cu carbon dioxide kha dawp i a dawp i thingkung nih a chuahmi cu oxygen si. Maka thingkung kan a chuakmi oxygen kha ruahpi hi si cu. Ka zum lo ti lai ci tangli hmanh na ong lo. Tahchunhnak bia. Laimi cu ka zum lo ti na hmang tuk cu. Bible ca te na tang khat na za lo ka pom lo. Maka Khrihfa pa ka ti lo bo. Laitlang le kong ka chim. Bible Lai le nan um le lo nam va nam va nam va i nan khang si ko lo maw? A khu tampi kai lo mei, cer a cuang lo mei, makhi mei khu tom tom khi ruahpi a sur na sai lo, a kai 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 pe thong hra cu tlau dih. Makhi cu lungtho thlarau, camping thlarau, crusade thlarau. Tisa nan so a khu ko lo maw? Oxygen a kai. Thil nan suk i tlang nan pho khu ko lo maw? Oxygen a kai. Thingkung nih a chuahmi oxygen kha a va kai dawkaw. Pe thong sawm thum ah khin a va khal. Ei pan yung yo ro khe dua le a va khal. Ma cu a khal mi kha va kai i a pu pa yung phak te a ti ṭhan. Ma kha ruahpi a cang. Ma kha daw yi dan te a. Siang nan cawn mi ka nan thei ko lo maw? Yi dan te a. Thingkung tamnak paohpaoh ruah tam. Halkha khi rungtachung rungtlang khi kan ngakchiat lio cun minung chim hlah caw hmanh a lut kho lo. Caw hrimhrim a lut kho lo. Minung cu kan lut kho nai sai lo. Cu tluk cun tu hmawng a tam ca Halkha ah ti har timi um bal lo. Halkha ruahpi a tlawm timi um bal lo. Sinain Kawl pawl an tam deuh, miphun an tam deuh. An chia ti rungtlang khi tuchung khi a tang cu a kawng dih cikcek cang. Cucaah Hakha ruahpi sur ti lo. Ti har cang. Cucaah Baptist kan pale nih thingkung hau hlah law, herh lo ah hau hlah law ti an chimmi kha CJC le AC nih thlarau bia an chim lo taksa bia lawng te an chim an timi kha thingkung nan hau lengmang cu ruahpi sur lai lo i mangṭam tung lai AZ nan lam kho lai lo CJC hallelujah nan tuah kho lai lo ti kha Baptist nan thei ca thingkung hau lo ti. Thlarau le taksa cu aa ṭhen kho lo cu. Mah balte cu Baptist hi an poinak cu misur cin kha a kan cawnpiak a kan cawnpiak i a hman zia a kan cawnpiak ti lo. Laitlang vialte misur zu nih hloh dih cang hna. Misur zu ki Laitlang cun pastor zu an ti. Pastor zu. Nubu te hna meeting tuah ding ah misur hang dang an hmang an ti. Misur cin cawnpiak ahcun a hmanzia cawnpiak chih ding si mu. Kha ka chim duhmi cu ka pial sual lai. Cucaah thingkung a tamnak cu oxygen a tam. Harmon tlang cu thingkung a tam caah ma cu thingkung nih thaw chuahmi oxygen cu a cung a va kai a va khal i a pupa yung a lumnak a phak tik a ti a sur tikah amah thaw a chuahmi oxygen ti a cangmi amah kha cawm. A cawm tikah a thei chuak, a par chuak, a nge chuak, a hram a kalh. Thingkung a tam deuhdeuh, oxygen tam deuhdeuh, oxygen tam deuhdeuh tikah ruahpi tam deuhdeuh, ruahpi nih amah kha cawm deuhdeuh, a karh deuhdeuh. Cucaah Harmon tlang chung ah cun dapti ṭhing bal lo ee ti, minmei ṭhing bal lo ee ti, ruah ṭhing bal lo ee ti. Thlanglei Laitlang thawng chim kan kal ah hin Matupi le Mindat karlak khin Maile se sakhan timi um. Macu Maile se sakhan cu pe 8880 a sang. Halkha khi 6200 lawng sang. Macu Maile se cu 8880 a sang i Mas thla kan kal zong ah lam a cet. April zong a cet. Zeicah thingkung a tam tuk i dapti hi senhei ah ti tla. Macu dapti a tlami cu amah thingkung nih thaw chuahmi oxygen in a tlami si. Malaysia le Kawlram te hna cu meng kan zuat tikah pe thong 20 in kan zuang a san khi ram thumnak kan cu pe thong 30 in kan zuang. A chel chang ah minmei tom kha vanlawng nih pah minmei tom bi kha vanlawng nih pah khin horha do chung rum cu chiu a cheu dih cu ka zum lo ti rih hlah na cit bal rih lo. Ya ca lai mi zia cu ka thei tuk cu. Rengkun kong an hei chim i Hakha men pha bal lo ka zum lo si kho lo zum lo si kho lo. Cucaah Harmon tlang cu pek nun kha a langhter ee. Cucaah ka dawtmi laam deuhdeuh, na hninghno deuhdeuh lai, pe deuhdeuh, dapti nih an tlak deuhdeuh lai, thlacam deuhdeuh, na hninghno deuhdeuh lai. Harmon tlang cu dapti ṭhing lo. Pekan chi a tata shi le lua chau dui le sura ma shi bu. Pekan ba, pe sap ba. အဲ့ဒီပေးကမ်းခြင်းမှာဆွေငွေရတနာကိုအဓိကမထားဘူး။နှလုံးသားကိုအဓိကထားပြီးတော့အသက်တာကိုအဓိကထားပြီးတော့ဘုရားသခင်ရှင်မှာဆက်ကပ်ပါ။ဒီနေ့ငွေကြီးကြေးကြီးကုန်ပကာတနာမရှိတော့ညာလည်းပဲကျွန်တော်ပေးတဲ့ကျွန်တော်ရှိတဲ့ချိန်ကျွန်တော်ကျမ်းမာခြင်းကျွန်တော်ရှာပစက်ကိုဘုရားနိုင်ငံတော်အတွက်အသုံးပြုပါ။ဘိုးပစနာပေးမှန်နနုနာကpe na caan ka pe law sui le ngun le chaw le van an zun ta lai Christmas na tuah piak ve te hna lai. Chung lawng na ṭuan lai lo a tuahtu na si ve lai. Cucu Hermon tlang. Nosung Zion tlang. Zion tlang cu lungdap bantuk pi khi si e. Thingkung kha a bik pak in a kheu te. Thingkung kha a bik pak in a kheu i thingkung tlawm tuk e te. Thingkung a tlawm caah oxygen tlawm. Oxygen tlawm caah ruapi sur lo. Cucaah Zion tlang cu e te Myanmar နိုင်ငံမှာဆိုရင်6တော့ရေနံချောင်းတော့မစ်ထလာတော့နဲ့တူတယ်6ကတ်နေတာ Zion tlang cu te thingkung a tlawm caah te oxygen a tlawm caah ruahpi kha a tlawm i a rocar tuk ngan e te zeitluk ni a lin zongah Zion tlang a kak lo zeitluk a rocar zongah Zion tlang ai hnin lo fek ten a diar. Cucaah Jerusalem cu Zion tlang nih kulh bantukin timi kha zumhnak kha chim duhmi si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Zion tlang cu ni nih lin, ruahpi sur lo, an ti hal, a rocar nain a kak lo, ai thial lo, ai hin lo. Mah kha zumhnak kha kan ram nih herh. Nang cu tangka na ngeih lio lawng ah hallelujah na ti, tangka na ngeih lo ahcun pum man na fuam lo, lungthawh thlarau. Khualtlung um lio lawng ah hmai bik ah vaa ṭhutter. Khualtlung um lo cun pum man an hnu bik ah vaa ṭhutter. Khualtlung thlarau. Sikolama. Sima. Ka bantuk kha cu thluachuah he aa tlak lo. Bawipa nih a kan duh piakmi cu kan sifah lio zongah, kan canfah lio zongah, kan phaisa bawm a zuh lio zongah Bawipa i lawm khawh kha si. Cucaah kan chim lai ngai, Israel mi hna cu Egypt ram in an luat i Rili Sen an tan i Egypt ram sui le ngun vialte an i chuahpi i Rili Sen kam ahcun Miriam nih khuang a tum i an lam. Sinain an kal i ti le rawl an hmu ti lo i harnak nih a den ai Marah ti kha cun an zai dih cang. Marah ti kha cun an zai dih cang. Sihmanhsehlaw Habakuk cu saram vialte nih thihtak, lo thei vialte a car nain Bawipa thangṭhat. Cucaah a hmaanmi revival cu Rili Sen kam Miriam revival a si lo, Habakuk tingtang revival kha kan ram nih a herh. Bawipa sunglawi cu seh. Habakuk tingtang revival cu saram a thih lio ah, lo thei vialte a car dih lio ah, a fanu a fapa nih a thih tak dih lio ah tingtang aa tum i Bawipa thangṭhat khawh. Cu bantuk revival nih khan Khrihfabu damter. Lungthawh thlarau revival nih cun mi nun a kham. Cucaah Zion tlang cu fek thup in dir e. A kak lo, ai hnin lo, a vulvai lo. Bawipa nih a zoh, a zoh, a zoh i Zion tlang he zumhtlak a si. Ni a lin zong a tuar, a rocar zong a tuar. Zion tlang he zumhtlak si a ti i dawtnak thli a vun hranter ciammam i Hermon tlang lei ne ti. Cu thli nih cun Hermon tlang dap tikah a vun choih ciammam i ti. Zion tlang ah ciap cikcek in a tlai e ti. A rocarmi thingkung rampar vialte Hermon tlang dap ti nih a cawm e ti. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Cucaah ka dawtmi Malaysia, nihin ah taksa leng ka chim lai, rian ṭuan awk na hmuh lo i palek nih nin tlaih i na tangka an in chuh i inn lei kuat awk na ngeih lo i na rocar tuk lio zongah na zumhnak kha i ṭhial hlah. Bawipa kha fek tein i tlaih law na pawng ah nangmah cawmtu dingah Hermon tlang dap ti Bawipa nih chiah ko ti ka philh hlah. Bawipa sunglawi cu ko seh. Va nih a zuangmi vate nakin an dawt deuh. Vawlei cungah nangmah an dawt bik. Vawlei cungah nangmah an dawt bik. An dawt bikmi nangmah na rocar kha Pathian nih hmuh. Nangmah cawmtu dingah Hermon tlang dap ti chiah ko ti ka philh hlah. Thlarau lei ah na kut na thlir khawh lo caan pha te lai. Na pumh khawh lo caan pha te lai. Thla na cam khawh lo caan pha te lai. Hallelujah na au khawh lo caan pha te lai. Na car cukmak lio zong khan na zumhnak ka thlah hlah. Nangmah cawmtu dingah Hermon tlang dap ti Bawipa nih chiah ko. Bawipa sunglawi co seh. Hallelujah. Hermon tlang dap ti Bawipa nih chiah ko. A herh a cer cun Hermon tlang dap ti kha dawtnak thli nih vun hranh lai i na cungah ciap cikcek ta ko lai. Bia kan cah tak lai. Ka dawtmi taksa lei in Hermon tlang dap ti bantuk thluachuah na co ahcun na pawngah bawmh a haumi a rocarmi Zion tlang an um ti kha philh hlah. Na dap ti kha Zion tlang hrawmh. Cucu zumtu nun. Cucu hi lungrualnak i a muru. Cu bantukin thlarau lei ah Zion tlang, thlarau lei ah Hermon tlang bantukin naa lawmh lio caan khan nangmah pilawng duam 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 te lam hlah. Na pawngah ai pum kho lomi, na pawngah thlacam kho lomi, Zion tlang bantuk a rocarmi nun um ti kha philh hlah law na hmurka thazaang va pe, thla va cam piak, biakinn ah va hruai, na dap ti kha va hrawm. Bawipa sungah cu ko seh. Cucu follow up lakah a ṭha bikmi follow up si. Follow up lakah a ṭha bikmi follow up si. Cucaah cun ka dawtmi male na thing phang hlah. Rian ka hmu lo ee, inn hlan man a kai ee. Ka nu le ka pa nih le an dam lo ee. Ka nau le ka fale nih le siang ka in duh ee. Ka zal a ro ee, ka nun a car ee. Zion tlang dirhmun ah ka dir ko ee tiah na ti lio zong ah khan na tha chia hlah. Bawipa nih a caan hmaan tein rian ṭuanmi Pathian nih nangmah piatana phisin dingah Hermon tlang dapti a chiah ko. Hallelujah. Cu Hermon tlang dapti cu zumhnak tein hngak ko usih. Zumhnak tein hngak ko usih. Hermon tlang dapti nih kan nunnak ah rian a ṭuan tikah cun Zion tlang cung thingkung rampar an i lawmh ṭhan bantukin lawmh caan Bawipa nih a kan pek te ko lai. Vawlei cung zeizong vialte nih caan an ngei. Ṭah caan um, nih caan um. Sak caan um, theh caan um. Cin caan um, phawi caan um. A hmun lomi vawlei ah kan ṭum caan um lai, kan ṭum caan zong ah pumh daithlang hlah. Na ṭum caan zong ah na tha chia hlah. Kai caan um lai, na kai caan zong ah daithlang hlah. Na kai caan zong ah i porhlaw hlah. Zeicah khup le thal bantukin aa letmi vawlei ah ummi kan si caah zei bantuk thil kan ton zongah Pathian nih a kan zoh sawhsawh lai lo.